Заз лезгивал кьуьз зи Шагьди гайиди я. Зи ивидик такабурвал кутуна. За лезгивал Шагьнабатдай хъвайиди я, ада гана заз касвилин кьатӀунар. Заз лезгивал Шарвилиди багъишна, жуьрэтдикай, къуватдикай пай гана. Зи лезгивал КӀири Бубадал хишна гур женгериз эвердайла, гьай гана. Зи лезгивал туьтуьхдай къвер ванера хвена халкьди агъзур чӀалан арада. Зи лезгивал и чилерин къванерал килигайдаз тарих тирди аквада. Зи лезгивал, вун Эминан чӀалар я, чар тахьайтӀа за цларал чидай. Зи лезгивал, вун Дербентдин цлар я, вун тахьайтӀа, чун душманри рекьида.